Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد حبيب رب العالمين وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif, yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, para asatid wa asatidah, hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun banggakan. Mudah-mudahan kita sabarataan mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita sabarataan mendapatkan nazrah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita barataan diselamatkan Allah daripada fitnah syaitan, fitnah zaman, hingga kita menjadi hamba yang selamat dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Bersyukur hari ini alhamdulillah dikumpulkan Allah Ta'ala di tempat ini dalam rangka bapipinanduan baiitihan. Nah, ulun maitihi pian, pian maitihi ulun. Biasanya kan melihat cuma di alam gaib. Hari ini alhamdulillah melihat di alam nyata. Nah, mudah-mudahan pertemuan ini bukan pertemuan yang terakhir. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kemudian kepada para keluarga, para sahabat, dzurriyyat dan seluruh pengikut beliau ila akhiriz zaman. Ibu-ibu sekalian yang ulun hormati, ketika kita duduk di dalam sebuah majelis yang di dalam majelis tersebut dilaksanakan zikir, dilaksanakan sholawat, dilaksanakan berbagai macam kegiatan amaliyah, ini merupakan insya Allah menjadi penyebab hati kita menjadi damai, hati kita menjadi dingin, menjadi tenang duduk di majelis macam ini. Dan itu memang sudah jauh-jauh hari diucapkan oleh seorang waliyah, seorang wali dari golongan bibinian, namanya Ummud Darda. Ummud Darda itu bini oleh Abu Darda. Kurangikan ihunya sedikit. Ummud Darda bini Abu Darda. Iyalah. Ummud Darda bini Abu Darda. Ini seorang bini-bini nang kada mau balaki lagi, imbah Abu Darda meninggal dunia. Mau lagi sidin balaki. Karena sidin ingat Abu Darda je sidin suah membacakan hadis Nabi di hadapan aku bahwa bibinian itu dengan lakinya nang paampihan. Bibinian dikumpulkan dengan lakinya nang paampihan. Jadi pian bila imbah mati laki hendak balaki dipikir-pikir mun kikiraan na ada nita oho pada nambah hari baik paria katiadaan balaki bahasa baik nang tetap setia pada yang dulu kan kayak itu. Nah, lain urusannya mun laki nang dudi ini taharap pada nambah hari, ayo wae balaki bahasa. Laki dahulu orangnya biasa-biasa aja, orang awam, cuma rajin aja beribadat. Datang nan dudi ini tuan guru palalai nerima kan kayak itu tuh. Hati-hati pian balaki tuan guru tuh nya dede gawian sejadi pian talasan basah terus hari-hari. Kada barataan tuan guru pang sapaleh kada barataan.
Amun nang dudi ini tabaik pada na asal, ayo supaya bisa berkumpulan lawan sidin kainanya. Kan Rasulullah pernah berucap nang kayak itu. Sehingga waktu Ummu Darda ditinggal mati oleh Abu Darda, Muawiyah hendak berdatang. Pas Muawiyah hendak berdatang, fa'abat, sidin kada mau. Demau sidin menerima lamaran Muawiyah. Kenapa? Beliau mengatakan walastu uridu bi Abid Darda ibadalan. Aku, kata beliau, tidak ada bagiku gagantiannya Abu Darda. Kadada gagantiannya. Pokoknya mau ditanding dengan Muawiyah, jelas taharat Abu Darda beku kada balaki. Nah itu Ummu Darda. Nah beliau pernah berkata kayak ini perkataannya, talabtul ibadata bi kulli syai fama wajadtu ashfa li sadri mim mujalasati ahli dzikri. Itu perkataan beliau. Talabtul ibadata bi kulli syai. Aku sudah, kata beliau, mencari-cari ibadah di tiap-tiap sesuatu. Di setiap sesuatu apapun ku cari-cari di mana ada kesempatan beribadat di situ. Ini ngarannya orang pintar nangka inilah. Di mana ada kesempatan, di mana tempat, dicari waktunya supaya kau beribadat. Di setiap tempat ada ibadat kita. Di majelis ibadat kita duduk mendengarkan ilmu. Kadada amalan nang lain di majelis kecuali duduk mendengarkan ilmu. Batasbih gen jangan, lapas dulu tasbih, dengarkan ilmu bujur-bujur. Karena bila dengarkan ilmu sasambilan misalnya salah bawa kena. Salah bawa boleh ke rumah. Apalagi ngantuk terus di majelis bikinnya mangantuk aja gawian di majelis. Yang mengantuk tuh boleh lah sesekali. Mun mengantuk terus kan kada baik. Bujur dapat berkah tapi ilmu kada dapat. Tahu lah jurang panjang sampaikan guru. Tahu aja. Pengguring aja gawian apa ndak tahu. Jangan guring di majelis. Usahakan jangan guring. Kada bapak guru aja guring di majelis tuh saking nyamannya hati. Di rumah guru aja kada mau guring. Melihat kasau, tak lihat tukang tagih hutang. Buka HP kepikiran mantan nang kada jadi badatang. Jadi minik guru di rumah datang ke majelis nyaman guring. Kan majelis ini taman surga guru jar. Menjawab idza marartum bi riyadil jannati farta'u. Bila kalian melewati taman surga singgahlah di situ. Kan ini hilakud dzikir. Ini yang disebut Nabi taman surga. Hanya nyamanan guru jadi taman surga makanya tak guring. Alasan aja gitu. Dasar mata mengantuk. Duduk di majelis tapi guring dapat barokah mungkin dapat aja lah tapi ilmu kada dapat ilmu guring malah bisa salah bawa kabar. Jur guru mencuri salam bagus pendengarannya mencuri ayam bagus. Jadi boleh kena ayam orang dicuntane apa kelakuan kayak itu. Nah di majelis ibadah kita napa mendengarkan ilmu tuh di majelis. Kena pian boleh ke rumah nang sudah balaki malayani laki itu ibadat pian. Nang belum balaki bebaktilon kuitan. Masuk ke WC ada pulang kesan ibadah dalam WC. Sandal dipuruk, masuk batis kiwa, baca doa Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Dalam WC jangan bepandir, kepala ditukupi. Kan ibadah-ibadah nang kita gawi dalam WC. Hati pulang kawah aja berzikir. Dalam WC kan lisan kada kawah berzikir. Kada kawah kita la ilaha illallah, la ilaha illallah. Maulaya sholli wa sallim daiman abada. Kada kawah di WC, haram. Tapi kawah zikrul qalbi, zikir di dalam hati. Setiap detak jantung diisi Allah, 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 dek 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 Allah, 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 Allah. Ibadah pahala terus tuh biar jalan aja pahalanya. Biasakan cilai ma'amalakan zikir qalbi itu dalam hati. Setiap detak jantung diisi Allah, Allah. Pian bila hendak mengetahuan orang hatinya berzikir apa kada bilanya takajud. Bila takajud ketahuan mana orang berzikir mana kada lihat amun orang hati berzikir takajud Allah langsung takipek Allah keluar. Tapi nang kada berzikir lihat bila hati ampun abahmu ganal jar kayak Tuhan. Berarti dalam hati itu nginto jangan diingat toh hingga mengatakan nginto berarti dalam hati itu nginto aja dipikirkan. Cucuk kayak amok laki hendak bebini bahasa anak pemungin tuh terus dipikirkan. Jangan jelek itu beri supan apalagi di tengah pasar
Nebe akal di tengah pasar kayak itu nyamber kada supan lapian lawan orang beri supan bener. Makanya biasakan hati dek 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 Allah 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 kayak itu tuh dibiasakan. Dalam WC kawa tuh jalan terus pahalanya, jalan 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 mengalir terus pahalanya. Nah jadi carilah celah di mana-mana ada kesempatan hendak beribadat, di tempat manapun, di waktu apapun, cari kesempatan gasan beribadat. Tapi kata beliau, fama wajadtu, maka aku tidak pernah mendapati ashfa yang lebih nyaman, lebih damai, lebih tentram, lebih sejuk li sadri bagi dadaku, bagi hatiku, mim mujalasati ahli dzikri, daripada berkumpul dengan orang-orang nang ahli zikir. Berkumpulan nang kaindinah jasidin nang maulah hatiku nyaman. Berkumpulan di majelis nang macam ini nah berzikir, bersolawat, ini nang maulah hatiku jadi nyaman. Nyaman, perasaan damai, masalah tuh kada ada lagi nang menyarabut masalah banyak, tapi waktu hadir di majelis zikir hilang permasalahan. Ini sudah terbukti yang dikatakan oleh Sayyidah Ummu Darda. Coba aja kita rasakan, kita banyak masalah, duduk dalam majelis nyaman perasaan. Dasar nyaman benar pian, nyaman, plong pikiran kita di majelis. Hutang 2 miliar ketingat lagi. Duduk di majelis toh, kena bulek bese, pulang minek kepala. Tapi pahadangan di majelis ini nah nyaman, plong pikiran. Mudahan nyaman betatarusan, kan kayak itu. Berkat di majelis nyaman, mudahan nyaman betatarusan. Karena itu nanti harap. Kada ada lagi masalah pikiran, masalah macam-macam tuh kada ada. Memang hidup di dunia berataan ada masalah. Iya tuan guru bermasalah, iya orang bungol bermasalah, ya orang berdagang bermasalah, semuaan bermasalah. Pokoknya kadada nang lepas daripada masalah hidup di dunia. Tapi masalah hendaknya diselesaikan dengan cara yang baik, dengan cara yang sesuai dengan aturan agama. Di antaranya duduk di majelis ini untuk mendamaikan hati kita nang lagi bermasalah. Amun pian kada duduk di majelis napa pahabaran minek syaitan masuk dalam otak aja. Syaitan ada lagi gunanya hidup di dunia, bunuh diri kau. Akhirnya bunuh diri, ada nambah gantung di pohon lumbuk, nambah bunuh diri. Nah mau mati lah lumbuknya na mati. Nah, macam-macam anu kelakuan. Ada nang hendak minum baygon, timbul tak minum kicap. Baygon bata Taiwan kicap ya Pak. Tuh jadi habis dia sebutol kada mati juga sangai ditihipas kicap asin. Nah, kada merasa lagi masin kehendakan bunuh diri. Jangan la taqnatu mir rahmatillah. Jangan putus asa dari rahmat Allah. Nang putus asa dari rahmat Allah itu iblis. Iblis tuh putus asa dari rahmat Allah inya. Putus inya, kada ada harapan lagi lawan Tuhan. Kita jangan kayak itu. Saganal-ganalnya masalah, pasti kebaikan Allah lebih ganal daripada masalah yang kita terima. Inna ma'al usri yusra. Imbah sulit pasti nyaman. Memang harus kayak itu, gelombang kehidupan berputar. Ada saatnya kita nyaman, ada saatnya kita kada tapi nyaman. Set berputar terus, itu dijalani dengan kurihing, dengan senyum aja. Berataan bisi masalah. Jangan bunuh diri. Bunuh diri itu bukan satu cara menyelesaikan masalah. Di Roma Irama adalah bunuh diri itu bukan satu cara mengatasi masalah, bahkan suatu dosa. Jarumah Irama. Bunuh diri itu bukan satu cara menyelesaikan masalah, itu satu dosa. Rika Rahim berjalan di rel kereta api. Rumah Irama lalu pakai sepeda motor trail, melihat lalu diselamatkan Rumah Irama. Muncullah lagunya, habis gelap terbitlah terang. Ya, nang kisah bunuh diri itu bukan satu cara mengatasi masalah toh. Itu film Fata Morgana judulnya. Umanya Rika Rahim jadi lahong. Lalu memaksa Rika Rahim jadi lahong, udah hendaknya larinya. Ya sampai hendak bunuh diri. Untung Rumah Irama datang pakai trail. Akhirnya diselamatkan Rumah Irama. Selamatlah Rika Rahim. Umanya pun akhirnya ditangkap oleh polisi. Itu kisahnya toh. Hafal lepian film Rumah Irama. Ulun lengkap koleksinya, lengkap koleksi kaset Rumah Irama mulai ulun SD di rumah tuh lengkap. Jadi film Jaga Suara ada, Satria Bergitar ada, anu Melodi Cinta ada, sambungan Melodi Cinta, Badai di Awal Bahagia. Itu sambungan Melodi Cinta nang Herman Lon Bonang musuhnya. Rumah Irama lah Rika Rahim anu kawin Melodi Cinta tuh. Hayalah
Roma Irama diulahnya remblong ban mobilnya nih diulahnya blong tegulung Roma Irama ka jurang sanganya salamat Haji Alwi nyalamatakan lawan Budiah berdua nyalamatakan sampai waktunya bulik Roma Irama pas Rika Rahim menikah anu ku nikahkan anakku Rika Rahim ja dengan saudara nguleh Rikanya ke belakang Roma aja Rika Rahim ada jadi Herman no nikah pas anulan Roma akhirnya nikahnya sarek Herman bakal lahir tangkap polisi Herman lawan Bunang si Herman bebas Bunang bebas melarikan diri Herman di penjara lalu filmnya bersambung judulnya Badai di Awal Bahagia itu Roma Irama bisi anak sudah ngarannya DB ngaran anunya inggih pas bi Mbah Noto balas dendam kenanya balas dendam diculiknya anak Roma Irama diculiknya di situ ramai banget itu tuh lagu nang Yun di Ayun ya berayun itu film Badai di Awal Bahagia mau bagi Roma Irama itu kan ada ilmu itu layau itu layau nah jangan bunuh diri jangan ini bukan cara menyelesaikan masalah bukan seperti itu cara kita menyelesaikan masalah hendak hati kita tenang hati kita damai duduk di majelis ta'lim duduk di majelis ilmu, duduk di majelis zikir, duduk di majelis sholawat. Ini secara umum majelis zikir secara umum bentuknya apapun yang mengingatkan kepada Allah yang mendatangkan pahala itu namanya majelis zikir. Duduk di sini insya Allah hati kita jadi nyaman. Nah ibu-ibu sekalian di akhir zaman ini terjadi fitnah yang sangat besar di akhir zaman. Kaum muslimin mengalami fitnah zaman yang pasti dirasakan oleh orang-orang yang hidup di akhir zaman pasti merasakan di zaman kita aja banyak benar tanda-tanda kiamat yang sudah ditampayakan Allah Ta'ala apakan lagi anak cucu kita nang ke depan kaina apa nang dilihatnya nang wayah ini aja banyak benar sudah tanda-tanda kecil mendekati kiamat apalagi anak cucu kena kayak apa tuh lah kada kombayangkan kita makanya satu-satunya yang kita titip kepada anak kita cuma doa banyaki menitipi doa mudahan anak kita jadi orang soleh selamat dunia akhirat itu aja didoakan lagi karena di akhir zaman ini macam-macam fitnah merajalela fitnah di akhir zaman. Nah semakin merajalelanya fitnah di akhir zaman maka kebanyakan manusia ini setiap hari terlena dengan dosa tiap hari manusia terlena dengan perbuatan dosa. Kalau dikalkulasikan dihitung-hitung dijumlahkan gawian orang bahari dengan gawian orang wayahini orang bahari lebih selamat daripada dosa ketimbang kita. Orang bahari lebih selamat daripada dosa ketimbang kita di akhir zaman. Kita wayah ini pintu berbuat dosa tuh terbuka lebar bahkan gratisan lagi. Contoh nih lah, minta maaf orang-orang bahari hendak berpacaran itu sulitnya luar biasa. Orang bahari sampai ulun dengar orang tua bakisah berpacaran juga sambatannya batamuan di balik dinding. Batamuan di balik dinding, seng dindingnya di sebelah sana biniannya sini lakiannya. Ada seng tuh tumbus diculukakan anu nih. Jadi jika lengkeng nah nyucok. Biniannya nyucok juga besampok itu 2 bulan kada hilang kenangannya. Tuh orang bahari kelasnya kakak itu aja. Wayah ini kada main nang kayak itu pian. Wayah ini wani maambili biniannya ke rumah. Ada biniannya na wani nuntai lakiannya. Maambili kita ke taman yo aja. Biniannya maambili kayak apa? Iya kuitannya ungol. Nihat anak diambili bawa hatuhah aja. Ngerti bener. Utuh tuh anang bahasa sini. Bawa hanangai aja bahasa pian sini kan. Bawa hatuhah aja. Ano si iyang tuh aja. Kemana kayak ikam bawa aja. Sing arayan inya dapat izin. Nah itu ngarannya kuitan dayus ya kayak itu tuh. La yadkhulul jannata dayus. Kada pacang masuk sorga orang nang jadi dayus. Siapa itu dayus? Orang nang kadada beisi cemburu dengan bini, kadada isi cemburu dengan anak dan saudaranya. Mau diangkut orang, mau dibawa orang, kada peduli maram inya. Inya lagi bahagia aja. Lu mau bahagia nang itu tuh dosa nang itu.
Nah, beragap nya di sepeda motor. Jaket lakiannya baliknya nang belakang ke muka ke belakang bahaya ngento. Gawat. Tuh kisahnya wara tangan di pinggang padahal kemana ka bahar. Oh banyak nang kayak itu pian. Nah, ini perbandingan lah orang bahari kakak itu jabat tamuan tadi bacucuk kalingking nang ini nah. Orang wayah ini mung kada maangkot kada AC. Mung kada maangkot kada sip belum. Itu orang wayah ini. Jadi dosanya lebih terbuka lebar kayak itu kesempatan berbuat dosa. Minta maaf pulang nah. Orang bahari hendak nonton film perlu ke bioskop. Setelah bioskop itu pindah kada tapi rame karena akibat muncul TV lebih terbuka untuk bermaksiat. TV ada di rumah. Mulai zaman PCD bahari pian. Kaset tuh macam-macam dah dijual orang. Ini mulai rusak dah generasi kita. Tambah lagi CD hilang, HP makin tahun makin harat, makin tahun makin harat. Men bahari HP nanti lilit ngintu wara bahari. HP simen bahari itu harat bener dah bisi simen. Tililit gaul dah bahari. Wayah ini bisi tililit itu tawakan orang wara. Ya pai jurang HP jadulnya. Oh ada orang wah ini berataan HP na begusuk berataan. Nah, berataan HP na begusuk kayak itu. Besasar HP berataan. Nang membuka gin ada nang kada pakai tangan membuka. Besambar ngaran aja adul langsung terbuka. Ada nang kayak itu. Ancak kaca canggihan HP ada aja nang pakai napas buka. Hah, ya langsung terbuka. Langsung terbuka pian. Kaca canggihan orang wayah ini. Semakin canggih alat, makin banyak tuh kemaksiatan pacang terbuka di HP itu. Itu kalkulasinya pasti banyak kita begawi dosa daripada orang bahari. Nah maka dari itu kita nang hidup di akhir zaman ini, mari lebih berhati-hati terhadap dosa. Orang bahari dosanya sedikit, nah kita dosa ini jalannya terbuka lebar. Maka kita ekstra hati-hati terhadap perbuatan dosa. Wajib kita mengaji nang mana nang halal, nang mana nang haram, nang mana nang boleh, nang mana nang kada. Wajib kita mengaji. Makanya duduk di majelis ilmu. Ya mun martapura ini kada kekurangan tuan guru bang. Mun di Kalua banyak tuan guru nang kurang. Mun di martapura ini kada ada pacang kekurangan tuan guru. Wadah kami sana banyak artinya guru-guru tuha aja hampir kada ada lagi. Ada nah hidup seikong ka berdua lagi. Nan tuha di sini alhamdulillah guru-guru tuha masih banyak. Udah kami dede kan kayak itu makanya nang puricikan nih kawa tampil. Anakan haruan nih kawa tampil. Ada gampang kan pian di Kalua tuh ngalih cari tuan guru. Mun di sini tuan guru banyak benar bahambur mengaji pian lawan sidin. Mengaji untung pian hadir majelis ilmu tuh. Nabi pernah memadahkan lawan Ibn Mas'ud, ya bena Mas'ud julusuka sa'atan fi majlisil ilmi la tamassu qalaman wa la taktubu harfan khairun laka min idqi alfi raqabatin. Wahai Ibn Mas'ud, duduknya engkau di majelis ilmu satu mat kada mencapai pulpen, kada menulis satu huruf pun itu lebih baik bagi engkau daripada memerdekakan 1000 ikung budak. Anggap aja 100 juta seikong kali 1000 berapa duitnya? Banyak. Kalkulator haji error metong. Itu bisa pian dapatkan pahalanya cuma duduk aja mengitik begaru kawa, takoriheng kawa, han nyepai HP kawa, nginom kawa, ngucup gula batu kawa, ya lah, ngucup gula batu, ngerti lah gula batu, gulaan permen, tuh gula batu karena lain batu digulai lain, itu salah paham pulanya lain daerah tuh lain sambatan leh. Pian nyambat gulaan, kami nyambat gula batu. Ya kayak itu bang, keras bang kayak batu. Jadi sambat gula batu itu sambatan daerah Kalua. Ya banyak bang daerah Martapura ini belain wan Kalua sambatannya banyak. Kayak menyambat nancak kuduk tuh sini galambia. Udang gumpal pisang. Apa? Lain. Oh jalabia, galambia jahan. Tia ontong nini bujurakan. Jalabia janine han ento lain guguduh tuh pisang buntungnya nang pisang goreng itu sanggar tuh guguduh bahasa kami
Amun nang begumpal-gumpal tuh di sini ada nang nyambat gumpal pisang, ada nang nyambat jalabia. Tapi di Kalua cakuduk ngarannya. Nah, cakuduk. Pian di Kalua masih mending cakuduk. Pian tak ke Samarinda, bahaya lagi. Paler kambing. Bujuran toh. Pian kada percaya coba ke Samarinda. Bila tetamu wadeng itu cel wadeng apa ini paler kambing ya cel. Itu bujuran. Lain daerah, lain pakaian. Lain lubuk, lain ikannya. Kada apa-apa, itu perbendaharaan untuk ilmu kita. Makin banyak kita tahu bahasa daerah orang, makin luas wawasan kita berarti. Ya penting kita kayak itu supaya kita nih bisa beradaptasi dengan siapapun. Nah kita berpandir bahwa orang Indonesia, pandir bahasa Indonesia kan kayak itu. Jangan bawa umuran kada bisa bahasa Indonesia ya Pak. Belajar ya sedikit-sedikit ya walaupun bahanu tasilaho ada Bapak. Mbak aja kalau ketemu saya di jalan nanti rawa-rawa Mbak ya aja. Bingung sih Mbak. Apa Mbak Ayu? Rawa-rawa tuh saya enggak ngerti Mbak Ayu. Rawa-rawa itu tempat buaya berenang ya Mbak Ayu ya? Enggak, rawa-rawa tuh maksudnya disapa, ditegur kan kayak itu. Cuma ingat lagi kayak apa? Ini kisah bujuran piana ya, kisah bujuran. Orang wadah kami hanyaran tulak ke Jakarta. Hajaran tulak ke Jakarta sampai di Monas dudukan ada orang berjualan mamarake nih Pak Bu rujak aja boga si Den di parakinya pulang oleh nang berjualan tadi Pak Bu mau rujak boga pulang apa ini aja orang hanya datang ke Jakarta di rujak aja apa aja aku desuh bahual lawan inya nah timbul aku hendak dirujak aja sampai parakinya yang ketiga Pak Bu rujak muyak aja balesi rujak ini kami hanya datang ke sini tahukah maaf Bu jangan marah-marah rujak itu ini loh Bu barang pancok nginto aja orang wadah kami bian hanyaran ke Jakarta pancok nginto aja iya pancok ya rujak nginto barangnya cuma ya penting tadi tahu bahasa orang supaya kada kayak itu toh timbul ke Jakarta rujak Bu jangan dirujak aku timbul nah, itu kada paham ngarannya dah kembali ke pembahasan duduk di majelis ilmu banyak anu keberkahannya Masya Allah pahalanya pun ganal bahkan Nabi menyambung wa nadharuka ila wajhil alim engkau memandang kepada muhanya orang alim khairun laka min alfi farasin tasaddaqta fi sabilillah engkau maitihi lawan muha orang alim itu lebih baik daripada engkau bersedekah 1000 ikung kuda untuk perang sabilillah 20 juta saya ikung kuda wahine kali 1000 berapa M itu masih lebih baik maitihi muha orang alim daripada menyumbang sedemikian banyak dan makanya cangangi muhasidin diitihi kayak itu muhasidin ya lo nah pian maitihi nyaman aja amun ulun kada purun maitihi ini mata ulun nih kemana-mana kah? Kan aja metihipian, metihi pelapon ya. Jadi mata nih kemana-mana kah kayak itu nah. Kada fokus, kada purun metihi. Kalau pina ada nang kana bahaya. Itu pulang kena. Kada apa pang. Kalau kau tak itihi bener nah bahaya kena. Timbul siang kau jadi kenangan, malam kau jadi impian. Nah itu aleh kena. Masya Allah luar biasa buan tunggal irang nih iya wadah aja bagambar ini di mana tahaba nih tahaba gambar ini di mana nah gambar ulun wan bini aja ada tuh ada iya dah hanyar ulun befoto ini di Batu Licin semalam timbul ada gambarnya sini iya rupa-rupanya ada juga menyulapit di grup sakoneh kira-kira atau di Instagram kayaknya mau ambil sakoleh iya bujur di Instagram nih berarti nih Inggih. Jadi zaman-zaman apa namanya media sosial luar biasa cuman hati-hatilah pianlah ulun memberi pesan kepada pian bijaksanalah dalam bermedia sosial arti bijaksana hati-hati baik berkata-kata mengambil tindakan ataupun mendengar atau melihat sesuatu di media sosial pian harus arif harus bijak karena media sosial bisa jadi menjadi ladang kebaikan bisa jadi menjadi ladang kejahatan itu sudah pasti dan akhir-akhir ini kan yang hanyar ulun diadu
Itu yang hanyar, diadu domba dengan abah guru kita di sekumpul. Ada pian melihat? Itu sebagian yang anom-anom mungkin melihat, yang tua-tua mungkin kada tahu. Itu ada video ulun diadu dengan abah guru. Ini cukup menyakitkan hati kita, tapi kada apa-apa jar guru-guru kita, bersabarlah ikam. Ini bagian daripada ujian. Romantika dakwah namanya. Wih, disandingkannya lawan abah guru langsung. Jaka ulun lawan kakawanan ulun beda ustad, nang kurang lebih lan ulun, kurang lebih nang ibarat selipal aja toh. Ulun lawan inya selipal aja misalnya nih, disandingakan betanding pendapat kurang lebih. Ini langsung dihantam makannya ke wali kutub. Bayangkan pian. Maka kata-katanya harat bana di mukaan, Anda pilih yang mana? Pilih guru Yanur apa guru sakumpul? Nyatai orang milih guru. Nemilih nembungol gini mah apa? Kan kayak itu tuh. Ini malah kata-kata ulun tuh dibaliknya pian, dibaliknya kayak itu. Nah coba pian lihati. Jadi alhamdulillah ulun sudah klarifikasi, sudah ulun bujurakan, artinya bukan itu yang dimaksud. Cuman bisa-bisa aja pihak ini mengadu domba kayak itu. Nah yang macam-macam lah maksud tujuannya tuh apa, wallahu a'lam bissawab. Sebagian guru-guru geger juga mendengar kayak apa nih ya Nur ikam nih, kayak apa kisahnya, inggih jelasakan. Alhamdulillah itu bagian daripada ujian pian. Kalau dalam dakwah kada ada ujian itu bukan dakwah namanya. Bukan dakwah. Nabi Muhammad aja menyampaikan risalah dakwah beliau 13 tahun itu penuh dengan derayan air mata, darah yang dikeluarkan Nabi. 10 tahun terakhir aja Nabi nyaman, itu pun ujiannya banyak. Sewaktu di Mekah berat Nabi kita. Masuk ke Taif ditawak pakai batu, berdarah batisnya Nabi kita. Ulun masuk ke sini disambut dengan sholawat. Alhamdulillah Nabi kita pakai batu orang menawak. Kada ada berbandingannya kita dengan Nabi Muhammad. Jauh. Inilah dakwah. Jangan pian pikir berdakwah itu nyaman. Nyamannya guru itu jar dimuliakan orang, dihormati orang, disanjung orang di mana-mana. Di balik itu ada kesusahan yang disandang terlebih dulu. Sebelum itu susahnya minta ampun. Sulitnya dakwah minta ampun, di tengah-tengah sudah kayak itu pun diserang macam-macam. Ini risiko orang jadi pendakwah. Jadi guru-guru tuha bapasan sudah ikamlah kuat-kuat dohir batin. Lahiriah ikam jaga supaya ikam tetap sehat, ikam jaga-jaga supaya di perjalanan aman, dan batiniahnya nang gaib-gaibnya ikam basangga juga. Bila ikam kada basangga, hati-hati, mata orang dengki itu kada pernah senang kecuali melihat yang didengkiinya ini celaka. Itulah orang dengki. Bila sudah melihat nang didengkiinya nih dapat musibah, hanyarnya himong, hapus liur, hapuk tumuha. Itu pang orang dengki. Nah kadang-kadang orang dengki ini menghalalkan segala macam cara. Menghantam fisik kada kawa, hantamnya di alam gaib. Kirimnya napakah, parang maya dikirimnya nang apakah, macam-macam bisa. Dan kita ada memiliki guru yang biasa yang pernah hidup beliau disantet orang, disantet guru, disantet apa nanti dihiriakan, disantet pian bayangkan. Jadi kalau kada kuat mental tuh hati-hati benar. Nang kayak ulun nih mana awak anom nih kan nyaman orang menyipak. Napa awak anom kada banyak makan uyah belum. Cuman banyak makan uyah bengkak juga sih. Terlalu banyak makan uyah. Enggih berat pian. Jadi tolonglah doakan ulun, mudahan ulun sehat, mudahan ulun selamat. Kayak itu nah, kada apa-apa dah. Artinya nang kita seperti ini, nang kita sampaikan cuma ingin meneruskan jejak langkah paguruan kita. Kada ada sedikit pun ingin bersaing, kada ada sedikit pun ingin apa-apa, kada ada. Sudah ulun utarakan di mana-mana. Bahkan sekalipun ada kabar-kabar miring menyebut macam-macam. Bahkan ada yang mengatakan ngalih je mau undang guru Yanur tuh ngalih bener jar, menyarui jar. Kayak itu jar. Kada ada ngalihnya, tinggal pian telepon. Takut di jadwal ulun nang nerima langsung ulun, bukan asisten. Ulun kada ada bisi manajemen, bisi manajer kada ada. Karena bila bisi manajer, bila manajernya culas, ulun nang buruk. Timbul bayar mau undang guru berapa ajar? 10 juta ajar. Sampai ke guru 3 juta aja 7 manajer makan. Hati-hati pian. Kada ada hubungi aja, ulun langsung hubungi. Di mana guru jadwal pian kosong? Kan kayak itu inya ada ulun kabulakan, kada ada barilaan. Kan kayak itu sabar ya mahadang.
kan kayak itu toh. Jangan bah guru ini coba pilih ya, kada ada pilih, kada ada sempien, kada percaya buka pembukuannya. Sebagian ada nang kayak itu melihat pangguru aja tulisannya ulun foto akan seakan-akannya kada percaya lan ulun, supaya jangan ada dusta di antara kita, maka langsung ulun perlihatkan kan kayak itu tuh ujuran tuh pian kan. Sampai ada nang ini ada juga fitnah nang kayak ini nah, guru yang nur tuh ini betarif ujar siapa betarif, ujar siapa, ulun kada pernah mematok tarif. Sampai ada nama ucapin nang kayak itu purunnya pang menjual-jual ngaran paguruan, purunnya nang dituduh paguruan pulang purunnya talalu purun pian. Hati-hati kalau kau pindah mati kada bihinak. hati-hati. Nah jadi harap bijak lah, bijaksana pian melihat di tampilan di YouTube, melihat tampilan di media sosial dimanapun, harap bijaksana. Dan ulun dari kemarin sampai hari ini pun ulun sampaikan, mulai hari ini ulun kada ridho apabila video ulun dipotong-potong untuk disandingkan disaung dengan ulama-ulama. Ulun kada ridho. Bila wani memotong ke itu tanpa seizin ulun, kena berurusan di akhirat gin. Di akhirat aja kita berurusan, biaram di akhirat aja. Soalnya nih maulah camuh pian. Akhirnya umat ini bisa bakal hian. Apalagi nang disandingkanlah abah guru, ini sensitif benar pian. Sensitif. Wah, masa kayak ke itu. Awak hanya timbul nang ditinjak orang lawas. Kan kayak itu tuh pandangan orang-orang nang kada sampai berpikir. Nah, jadi supaya ulun mengantisipasi yang demikian, ulun nyatakan mana-mana video ulun di YouTube silahkan disebarkan tapi seutuhnya. Adapun kalau potongan-potongan dalam video, kalau pian hendak menyebar, ulun harap wajib minta izin dengan ulun dulu. Kalau ulun merestui silahkan sebar, kalau ulun kada merestui minta ridho, minta halal. Bukan tujuan apa-apa, ulun hanya ingin menjaga nama baik guru-guru kita di Kalsel. Jangan sampai orang hanyar kisahnya disaung lan orang lawas, jangan nang kayak itu. Kita dapat berkah dari beliau-beliau, siapalah kita tanpa adanya beliau. Kan kayak itu, jangan sampai nang ini diadu domba kayak itu nah demikian sekilas info yang disampaikan hingga supaya paham bener kalau pinaman dengar habar-habar macam-macam kayak pandinian dudukan diambil ada nambuh habar one tahu kah guru yang luar tua ini mano jangan menyalahkan guru sekumpul, mana-mana orang nyalahkan, ada orang bahasa salahkan sidin. Kita pun kiblat kepada guru, kiblat kita kepada beliau, kita maulid mengikuti beliau, kita cara majelis mengikuti beliau, mengajarkan ilmu pakai kitab, kan mengikuti jejak langkah beliau sedikit demi sedikit. Kan ada seorang bahwalani sidin, cuman nama ulah judul ini terlalu bisa. Nih dengarannya adu domba, adu asah tuh nah, hati-hati. Imam Haddad menulis dalam kitab beliau Nasaihud Diniyah, qala ba'dus salaf, jadi Imam Haddad, la yakunun namamu illa waladaz zina. Hati-hati. Kada jadi orang itu pengadu domba kecuali inya anak kampang. Bila orang hidupnya di dunia katuju ma'adu domba orang, maka itu jar Imam Haddad anak zina kebanyakannya. Itu jelas buka dalam kitab Nasaihud Diniyah bab namimah. Sidin menukil kalam ulama-ulama bahari, la yakunun namamu illa waladaz zina. Kada pacang jadi pengadu domba kecuali itu anak hasil zina. Na'udzubillahi min dzalik. Hati-hati bujur-bujur hati-hati. Nya anak hasil zina tuh gawian ya tujuh merusak orang. Sawat di kampung tuh orangnya 100, ada 10 anak hasil zina. Nang 10 nih bisa merusak nang 100 tuh. Nang 90 tuh rusak gara-gara nang 10. Bisa. Kehebatan pengaruh jahatnya itu nah. Wala'iyadzubillahi min dalik. Jaga anak-anak kita jangan terlibat zina lah. Jaga bujur-bujur, siapa nama ambili dilihati. Apalagi dibawa malaman bibinian jam 3 nyar bulik. Mapa digawi di luar. Laku masuk angin. Di luar mapa bibinian jam 3. Apa kabar? Jangan diberiakan anak kayak itu. Anak bibini ini fitnahnya lebih ganal. Makanya ada 5 nang disuruh Nabi Balakas, ya loh. Disuruh Nabi Balakas ada 5. Di antaranya ngawinakan anak bibinian. Dikawinakan lah kasih. Jangan bahadang kaina. Bila ada orang hendak lah kasih. Ini macam-macam kadang-kadang dan dipikirkan. Anu guru aja nambah datang tuh. Ngapa ke alasan?
Pian jangan memandang masalah dunia. Jamin janji Allah, iyyakunu fuqara ayughnihimullah min fadlih. Jikalau rahatan bujangan inya miskin, kawin aja sugih toh. Ulun da batakonna pian bisi rumah tuh imbah kawin kah sudah kawin kah? Sudah kawin kah belum kawin kah? Bisi rumah seorang, bisi rumah seorang. Imbah kawin kah dak? Kebanyakan imbah lagi bujang mana ada tapi pikir nak mulah rumah. Oh berarti bila imbah kawin rajaki dinaikakan Tuhan. Kayak itu nah. Lalu tak pikir bertukar tungkat, sabilah dikumpulkan, nukar tihang, nukar seng, macam-macam. Jadilah rumah. Lagi bujang, dia tak akal, banyak berduit, paling hendak nukar kendaraan. Dia tak akal nak mulah rumah. Lokopang berpikir aku mulah rumah berdahulu, nyaman babini kena kada lapah lagi. Jarang ada orang bujang kayak itu. Jarang, kebanyakannya imbah kawin nyar mulah rumah. Itu gin macam-macam, ada nang setahun kawa mulah rumah, ada nang 5 tahun hanya bisi rumah, ada nang 10 tahun kawin dada berumah. Kasihan anu menyiwa aja umuran. Itu pang nasib dada sekolahnya nasib tuh pian. Nasib tuh untung-untungan. Kadang-kadang nang kada sekolah sugih benar, nang sekolah sakanya miskin. Itu pang nasib. Cuma syariat kita bila hendak merubah nasib menuntut ilmu. Itu syariat. Masalah jadi kadanya itu urusan Allah. Yang penting berusaha dulu. Ada lo doa yang diijazahkan ulama kita supaya lakas bisi rumah. Nah mudahannya bila istiqomah mengamalkan ini sesuai dengan yang diucapkan para habaib kita, insya Allah belum sampai setahun sudah bisa bisi rumah. Doanya Allahumma rabbal bait as'aluka bijahi ahlil bait antu yassira li khaira bait hatta la aqula ya lait. Allahumma rabbal bait, wahai Allah yang memiliki baitullah, as'aluka bijahi ahlil bait, ulun meminta dengan pangkat martabat keluarga Nabi Muhammad, antu yassira li khaira bait, ulun minta mudahkanlah ulun maulah sebaik-baik rumah, hatta sampai la aqul ya lait, jangan sampai ulun tak ucap pabila bisi rumah, pabila kaya orang. Jangan sampai ulun tak ucap ke itu sudah ada ulun bisi rumah. Alhamdulillah ulun mengamalkan itu belum sampai 1 tahun rumah ulun jadi. Rumahnya halus, buka 8 panjang 16. Gonol leh. 4 tumbang papan. Alhamdulillah setahun je mengamalkan. Kada sawar setahun rumahnya pun bangun. Jadi kada ada hutang berkat mengamalkan doa Allahumma rabbal bait as'aluka bijahi ahlil bait antu yassira li khaira bait hatta la aqula ya lait. Nah ninto doanya insyaallah bila pian istiqomah tiap tuntung sembahyang 5 waktu mengamalkan mengkawat 3 kali. Tiap tuntung sembahyang 3 kali pian baca terus, insyaallah kada sampai setahun pian kawa maulah rumah. Insyaallah masalah jalannya tuh urusan Allah. Pian yakin aja rajaki Allah nama atur barataan. Bila hendak nukar mobil lakas ada juga doanya. Allahumma rabb alimil ghaibi wasyahadah as'aluka bihaqqi sayyidina Muhammadin dzis syafa'ah wa alihi wa sahbihi dawis siyadah antu yassira li khairas sayyarah hatta la aqul walaitah. Itu doa supaya lakas bisi mobil. Itu doa karangan siapa guru? Ulun juga yang ngarang seorang. Mumpian nak minta ijazahnya ulun ijazahkan sebagaimana ulun maijazahi diri ulun seorang. Itu doa ulun ngarang seorang. Tapi makbul, kabul doanya. Ulun mengamalkan itu alhamdulillah kada lawas kawan nukar mobil. Alhamdulillah kawa permulaan Honda Jazz nukar bahari. Batu ulun jual nukar Yaris. Ulun jual lagi nukarna ada nih Indo Parebon 2017. Alhamdulillah baganal bahari halus aja mobilnya halus banget hayau libak dakup ya. Wah ini nyaman alhamdulillah kayak itu. Nah ulun mah amalkan itu terus terang aja. Minta antu yassira li khairas sayyarah. Mudahan pian menyamanakan gasan ulun sebaik-baik mobil. Qabul. Alhamdulillah qabul biberkatin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qabul pian. Aja amalkan. Yakin aja pian masalah jalannya to Allah na baatur lah. Pian jangan ragu urusan rezeki. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha.
Kadada siapapun nang di muka bumi ini badiam, menginjakkan kakinya di muka bumi, melata di muka bumi, berataan rezekinya dijamin Tuhan. Nabi Musa tuh pernah ragu-ragu masalah rezeki. Waktu disuruh oleh Allah mendatangi Fir'aun. Musa datangi Fir'aun. Anu ya Allah, mun ulun nunti Fir'aun, bini ulun siapa? Memberi makan nih. Kan nang bacari ulun. Siapa ya Allah nang memberi makan nih bini ulun? Nah, maka Allah Ta'ala berfirman, Musa, catukakan tungkat ikam ke batu. Catukakan tungkat ikam ke batu. Dicatuk oleh Nabi Musa. Takut, catuk. Batu gunung tuh hancur. Pacah dua, catuk lagi jatuhan. Catuk pulang. Pacah pulang, catuk lagi jatuhan. Catuk pulang. Akhirnya di tengah-tengah batu nang halus ada samut berwarna hirang. Samut di dalam batu. Kan aneh. Samut di dalam batu. Kayak apa yuk samut makan? Jar Allah Ta'ala, Musa, tuh liatin nah. Samut di dalam batu ada haja rezekinya. Samut di dalam batu ada haja rezekinya. Apalagi ikam nengganal pada samut. Tentunya banyak lagi rezekinya pada samut. Yakinlah Musa, aku nampun jaminan rezeki. Inggih ya Allah. Tulak Nabi Musa ke manunti Fir'aun. Nah ini jaminan Allah. Jangankan manusia, samut nang halus ada rezekinya pian. Apalagi kita ngini nah, yakin aja rezeki itu pasti ada. Mau pian cari, mau kada dicari, rezeki itu pasti ada. Pian berdiam beja di rumah, mundasar rezeki pian atari urang. Lihat Siti Maryam, umanya Nabi Isa, adalah Siti Maryam begawi. Kadada gawian Siti Maryam dalam mihrab. Beribadat lawan Allah. Bila parut rasa lapar, begeretek apa turun dari langit talam. Set turun ke hadapan Siti Maryam. Jakarta geretek ayam panggang, turun ayam panggang. Itu Siti Maryam. Pian pun bisa menuruti tawakalnya Siti Maryam. Bisa pian. Diam jadi rumah. Becari kada, napa-napa kada diam. Amalan. Serlapar juga lah. Nya kada yakin bang. Ada yakin lalu lapar coba berdiam tuh beranai. Nah aku yakin ya Allah kenapa nih mati dulu nah. Yakin aja pian pasti rezeki itu ada. Biar pian berdiam mundasar rezeki ada aja orang matari ke rumah. Pian suahlah tetamu ular tampukong. Suahlah melihat ular tampukong. Paninian suahlah melihat pian. Udah bisa juga nih lah. Hinggi, berarti di kaluah aja ada ular tampukong nih berarti. Ular tampukong tuh warnanya hijau-hijau. Lain ular pucuk lain. Ular pucuk lain. Pokoknya warnanya hijau tapi kada sehijau ular pucuk. Hijaunya tuh hijau kubas, hijau kalas. Kada sehijau nang kayak kambang nih kada. Kan ngomong ular pucuk kayak kambang nih kalau. Tapi kalau anu tuh takurup hijaunya. Itu pian biasa di pohon rambutan. Di Kalua tuh. Taknya diam terus pohon rambutan. Belilit awaknya, belingkar di pohon rambutan. Itu tadung paling panguler. Tadung itu tadung paling panguler dah. Inya kada bisa bercari. Berdiam di atas pohon rambutan. Tapi lihat, keyakinan tadung tuh dengan rezekinya lihat. Walaupun inya berdiam, guring aja bila parutnya lapar, tegeretek inya dalam hatinya lapar, burung suwit lalu beparak Nah aja burung suwit terabang, berdiam di parak muntongnya. Bangun inya guring, melihat burung ada kap ukangnya, kanyang, guring pulang. Karena bilanya pindah lapar tegeretek ada pulang, burung datang memaraki, kap ukangnya. Beranai haja tapi rezeki menunti. Itu ular tampukong, tadung paling panguler, kada bisa bercari, diam aja. Nah pas orang melihat nangka itu, lalu ada ilmu jahat nama ambilnya. Melihat tuh tadung tuh ada kalau tangkapnya, dilalanya, ambilnya minyaknya, dibacakannya mantra-mantra, macam-macam dibacakan mantra itu. Bilanya berjalan, minyaknya tuh dibawanya. Berjalan ke pasar melihat pinasugih, tek palitakannya. Itu bila sudah kena palite itu wani malurut pian. Cincin, galang, emas, duit, rekening habis diunjuk.
Mana ajar anu amas pian di mana, anu tuh di situ. Anu nih rekening mana, nah nih nyana rekeningnya nah. Habis diunjuk. Karena bila sampai habis masanya diatarnya bulik, habis harta miskin langsung. Hati-hati, insya Allah mati jadi hantu orang nangka itu. Pesugihan nanti haramkan Allah. Nah kayak itu tuh ada ya tadungnya tuh bang, diambilnya ini tadung paling harat mangariau mangsa. Berdiam aja nak mangsa baparak rajaki nan datang. Jadi burung tuh bila melihat model kayak penasaran. Nah syet memarake berdiam dihigam muntungnya kap ukangnya kanyang inya. Itu tuh ular tampukong. Nah cuma ulun maksurkan di kisah itu masalah tawakal kepada Allah dalam bidang rajaki. Biar pian berdiam dasar rajaki pian sampai aja ke rumah. Itulah yang dipraktekkan Imam Malik lah. Imam Malik tuh kada becari. Gawian Imam Malik ma'ajar di majelis, majar di rumah. Sampai Imam Syafi'i mengatakan apa namanya, bagi madhab Imam Syafi'i kan walana kasbun kullifa. Ada usaha yang diberati. Jadi bila berusaha hanya dapat duit. Bila berusaha hanya dapat rajaki. Ini praktek Imam Syafi'i. Jadi Imam Syafi'i rajaki itu harus dicari. Walaupun kita tahu Allah yang mentakdirkan, tapi syariat tetap dijalankan. Becari Imam Syafi'i ini. Dasar bujur, ujar gurunya kada, ya Imam Malik kada. Pokoknya Syafi'i ya rajaki itu bila dasar rajaki inya nunti kita. Nah, ini dua guru nambah beda pendapat. Ini jaka wayah ini buat buhannya di YouTube ngene. Nah, dengarkan pendapat Imam Malik, dengarkan pendapat Imam Syafi'i. Saung buhannya jaka zaman wahine. Majaman bahari. Jar Imam Malik bila dasar rajaki pasti sampai ke rumah. Biar kada dicari. Kada aja Imam Syafi'i mun hendak rajaki harus dicari. Buktikan aja Imam Malik. Becari Imam Syafi'i pian. Pas di tengah jalan sidin tatamu orang memanen anggur. Tatamu orang memanen anggur, umpat begawi di situ. Tuntong begawi diupah orang sajamil anggur. Ngertilah sajamil. Sakampel. Jintingan purun. Nah itu tuh bahasa kalwa jamil, bahasa pian kampel, kampel bahasa pian tuh. Asar adalah, enggih. Kenapa nek? Kaina dulu, han paninian juga. Kaina hulu juga paninian. Enggih, saya ikat lagi nah. Imbahnya sampai hai dah. Jadi imbah itu Imam Syafi'i diupah orang bulek sidin membawa ke wadah Imam Malik. Wahai guru, nah di buktinya ampun ulun. Berkat ulun berusaha, ulun dapat buah. Ulun dapat rejeki. Ini berkat berusaha. Memang kita tahu usaha kada memberi bekas. Ini berataan takdir Allah. Berkat berusaha dapat nang ini. Oh iya kah Haji Imam Malik? Syukur Syafi'i ya bujur ampun ikam. Bujur. Imbah nipang ikam hendak memberiakan ke mana? Hendak ma apa ikam? Ulun unjuk kapian guru we. Nah, Imam Malik. Ampun ko, berenai aku sampai ya ke sini. Berenai aja sampai. Alhamdulillah sampai gitu nah. Biar aku berenai aja Imam Malik tapi sampai aja ke wadahku. Kan kayak itu. Apa nih? Hendak ke mana? Atar ke sini ya. Oh, itu bini ulun jelah. Saja. Ada apa? Aku nampih dari atar ke sini. Suruh hampih berarti. Terbalik kah? Hah? Ada. Terbalik sok. Allahu Akbar. Anu cila jangan disalami gin ngento. Lo kok nyarabah wara. Orang-orangnya lemahan. Tapi narabah wara. Memayu aku nyalami sorangan. Inggih. Nah alhasil bahwa masalah rezeki itu pian jangan bingung lah, jangan bingung. Nah tabulik kisah tadi. Jadi ini di akhir zaman dilakasilah ngawinakan anak bibinian sebelum fitnah terjadi. Fitnah ini fitnah akhir zaman nih pian. Bujur-bujur fitnah. Amun lalakian aibnya halus kada? Halus. Adalah terdengar lakian betianan. Kada lah. Lalakian betianan kan kada ada terdengar.
Tapi lamun bibinian batianan banyak benar. Dan itu fitnahnya lawas 9 bulan hanya keluar. Berataan orang tahu. Berataan orang tahu lele jurang. Umay jurang ini napa jurang? Napa makan di atas kesini Jal? Hah? Kenapa? Minek. Oh minek. Imbah ini besuntek kena. Pakai benda tajam, main benda tumpul, macam-macam. Nangar besuntik tertawa, pak. Lucu juga. Vaksin. Iya. Tuh bini ulun yang pertama. Jujur. Itu yang pertama. Maka seikungannya bisi. Nang kedua mau ada hakon kerjasama ya wae. Sarek kendanya dengar toh. Allah, makin sakit kepalanya. Anu jar lakiannya. Aku nih batakon won guru sudah nah. Tangan kananku nih ada ciri babini 2. Sanganya binian yang jawab, tangan kiwa aku nih abahnya ada ciri membunuh laki. Apa ada ranai langsung. Ada wani hendak babini-bini lagi. Mempancirian pacang bunuh laki kan tiadaan. Aduh, ya benar bibinian nih kada mau kalah lalu. Nih wanita selalu benar, ya itu tuh. Ada mau salah hendak bujur aja terus. Cuma di sini kada kayak itu bang. Di sini insya Allah bisa memahami keadaan kayak itu. Pahami ya keadaan, belajar kita tuh hidup memahami keadaan lah. Laki kayak apa, laki pian berduit apa kada tatagihan jangan pina mudi-mudil. Ini laki nampina kada berduit tatagihan nak entah tukarkan baju si sesak. Ya minek laki cariakan tahu kah? Hah? Karudungnya aja 3 juta salamber. Apalagi bajunya minek laki cariakan tahu kah? Mun laki kada berduit seadanya gen karudung 60.000 jadi. Tapi nang belarang-larang ini orang ditinggal deh. Kada si sesak aku amok menyamannya hendak amok di rumah. Itu binian kada belempu ngarannya. Binian nang pahami keadaan laki itu baik-baik. Itu nang pahami lakiku nih kayak ini pencariannya susah. Seorang paham kayak itu berumah tangga jangan mani ngadah kawan. Oh abahnya aja nukarkan ke amas kada aja. Tuh nak kawanan amas sampai ke siko di majelis. Tahu lejenya laki amas sampai ke siko tuh palsu. Mitasi je beturang ento kisahnya bener cirat-ciratan warna kuning. Warnanya tuh padahal palsu. Ya kajah palsu. Kuning hati 99 tulisannya ajar. Asli berarti je nyalake. Sawat je rupanya baiti tulisannya lah. Orang kaca cangkalan tuh ya kayak itu tuh. Nah pian pulang mun beisi kawan, nah pina sakit jangan pina minder lawan kekawanan dikawani lah. Jangan memilih kawan tuh nasugihnya tunggal jangan. Memang Bang Nabi mengingatkan di antara ciri mendekati kiamat, Nabi menyebut ta'zimu rabbil mal, mengagungkan orang nang bisi harta. Bila orang tuh sugih di akhir zaman mulia, bilanya kada sugih paraeh terhina. Kesian na miskin, jakana miskin tuh kada dada orang sugih. Ya bujur lah, sugih sealaman, siapa nang dipadahkan sugih berataan. Tapi karena adanya orang miskin, lalu kita berharga di mata manusia. Lantaran ada orang miskin, maka hargailah orang miskin. Doanya tuh kabul. Jangan pina dihina-hina orang miskin tuh. Seorang gin bahari miskin kalau ada lanang lahir sudah begenggaman bawa intan di tangan. Dadak lah berataan lahir miskin. Kada berduit wah ini bener ya sugih. Nah, cuman patokan mulia di hadapan Allah bukan karena sugih dan miskin. Bukan, yang miskin jangan bersedih dan jangan sesali diri. Yang kaya janganlah bangga, jangan membusungkan dada. Derajat manusia di sisi Tuhannya bukan karena hartanya.
derajat manusia di sisi Tuhannya hanya karena takwanya. Dari itu bertakwalah jarma irama. Terus lagunya sampai habis. Nyanyiakan gitu. Kada lagi belajaran di majelis, nyanyian aja. Tapi nanti ambil dari lagu tuh ada isinya dakwah. Nang miskin jangan bersedih, jangan menyesali diri. Jangan menyesali diri itu berarti kada ridho dengan keputusan Tuhan. Harumbu di rumah. Nasib aja pangjah bisi laki nang kakak ini aja. Jaka aku tahu bahari kada riki kawin lawan situ aja. Bememe. Aku aja ketahu kawin dan mantan bahari. Hai. Tuh na mantan tuh ini nyamannya jadi di PR orang. Duit kada kawadahan. Motor mewah, rumah mewah, saurang. Rumah jabuk, jangankan motor bannya ada bisi. Mamai harumbu itu orang kada terima dengan takdir Allah ngarannya. Orang nang kayak ini kada baik, jelas kada terima bang, kada ridho dengan takdir Tuhan. Coba belajar ridho, menerima apa nang diberi Allah Taala. Coba belajar kayak itu nah, belajar lihati keadaan laki seorang dipahami, pian dipahami. Belajar hidup nih memahami keadaan, belajar memahami pian, memahami laki memahami bini. Nah kayak ulun nih, ulun ini kada sombong kadalah. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Tuan guru tuh tahu aja cara maandak, mana sombong, mana tahadus bin nikmah, tahu aja. Ulun bila subuh, bila bini basa sapu, ulun malap lantai. Bila bini bata tapas, ulun badadadai. Itu sudah rumus kami berdua di dalam rumah. Kayak itu nah, makanya mau ada nah hendak meringankan beban ulun, bisa kita bekerja sama. Jadi zaman ulun guring aja lagi amalan guring, pian aja lagi begiliran. Camo. Dah tuh begaya jangan dipercaya tuh. Mau nang kisah pertama tadi bantuan dalam rumah tangga tuh bujuran tuh. Inggih dasar bujur itu. Bujuran. Nah, itu nang bujurannya itu pian. Pon. Iya kah? Astagfirullah. Akan kadanya munnya kerja sama tuh gampang aja mangkot ke sana kan. Sarek bener di rumah dengar. Begaya aja menyail hati mau hakone serius kada kah? Mohana kucing nih begaya aja gini. Ada moha bujuran kada. Kadoan nih lah kau pindah ciri nang pembunuhan tadi terjadi itu bahaya entok. Ada begaya aja ulun nek supaya pian sanang kayak itu nah. Bujuran tuh ulun di rumah kayak itu bila bini ulun bata tapas ulun mendadai biasanya. Menculok kamulto memulas mendadainya tuh ulun menyikatnya inya biasanya. Ambah itu bila subuh inya basa sapu ulun malap lantai itu. Biasa memang kami kayak itu di rumah tangga. Di bila bini misalnya menyediakan makanan ulun menyusunakan piring. Itu memang kayak itu. Karena ulun selalu ada di sisi istri ulun kayak itu. Ini orang yang setia kayak itu nah. Orang yang setia setiap tikungan ada kayak itu. Iya pulang. Nah pahamilah keadaan laki memahami keadaan bini, bini memahami keadaan laki, saling paham memahamilah. Demikian pula para penceramah harap memahami kepada para jamaah. Kalau sudah melihat jamaah pindah besila baganti-ganti, nah itu berarti sudahlah artinya sadang da ampihan. Inilah yang dapat ulun sampaikan. Kesimpulannya mari hadiri majelis dzikir. Ketujuhlah hadir majelis ilmu. Maka ini ladang pahala yang luar biasa. Zaman serba fitnah, serba macam-macam, terlebih khusus bermedia sosial, marilah bijaksana. Jangan pian langsung menaguk berita, mengambil berita, langsung pian taguk, pian percayai, jangan. Pian teliti dulu, apa ini bujur, apa ini kada. Ini dalam hal bermedia sosial. Dalam hal fitnah akhir zaman, mobil khusus pian bisi anak bibinian, dilakasilah diselamatkan inya dengan cara dinikahkan supaya inya jangan macam-macam. Dalam hal rajaki, yakin je pian, rajaki pasti akan sampai kepada kita selama hayat masih dikandung lintuhut. Nah kayak itu. Ya dikandung badan ya dikandung lintuhut juga kayak itu. Nah inilah kira-kira resume atau kesimpulan ceramah yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan kawan dipaham. Tak salah sedikit diprotes si digaluh ngenek bilang aja.
Resume itu ya risom itu nah ringkasan kesimpulan inggih. Itulah kira-kira kesimpulan yang dapat ulun sampaikan dari ceramah ulun. Mudah-mudahan kawa difahami, manfaat untuk ulun, manfaat untuk pian-pian barataan. Mudah-mudahan berkat majelis hari ini menjadi sebab Allah hapuskan dosa-dosa kita, dosa mama abah kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, kaum muslimin muslimat. Mudah-mudahan berkat majelis hari ini Allah panjangkan umur kita dalam ketaatan, Allah sehatkan badan kita, Allah luaskan rezeki kita. Majelis hari ini Allah jadikan qabul segala hajat-hajat kita, hajat dunia, hajat akhirat, dan Allah Ta'ala selamatkan kita beserta anak cucu kita dari dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan dan kekhilafan. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.